Oh, dali. Panik. Up. Hi. Me. Uh-oh. Oo. Purple. Me. Mommy? Where's mommy? Oh. Doon. Walking. Careful. Careful. Uh-oh. Stuck. Uh-oh. Again? Doon hindi ka na-stuck sa maliit na. Doon ka lang daw sa small. Ito oh, dalawa naman siya, nak. Ta, baby. Dadali. Oh, dito 'di ba nag-slide ka? Go. Oh, oh my God! Nasabit pa. Ano ka? Monkey? Haba pala sa kabila mo. Ha? Haba. Okay na, baby. Nadala si baby dyan. Kina, slide ka na. O, di na. Kabila ka naman sa mataas. Mataas naman sa mataas. Mas gusto niya doon sa mataas? Yes, yes. Oh, ba't ka kasi nahahawak pa? Okay, marunong yan. Oo. Stuck. Wait mo lang ha. Okay na. Saan ka pa play? Saan ka pa play? First mommy, Nita. Oh, step to color red. No. Red. Okay. Tapos blue. Ah! It's okay. Madulas na. Sa blue. Blue. Yellow. Green. Red. Green. Yellow. Yay! Slowly. Sit down. Ano yan? Kaya mo, oh. Dali. Oh. Kaya mo yan? Ito, oh, hawak ko dito, oh. Untog. Ka. Hindi, ayan na dyan yan nagpapa-slide na. Tama na. Next. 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 Tama na dito. Next.